Manipuri Students Federation MSF ki kuntaruk suba foundation day gi thauram ngasi pangthokre leba asigi oina mahi masing tambagi lam asida hena khumang chawsin na ba haiduna education policy amadi curriculum framework kaya semlabasu Manipur yorakpada pumchai chaibagi moong da leidi NEP 2020 gi makhada lamdam asigi lebak le hauga chunaba curriculum framework ama semduna mahirei singda kanaba fanghanba changi haina MSF ki president Hizam Rosen na thamlakli Kwakitel Thongnauzam Lekai da pangthoki ba MSF ki kuntaruk suba foundation day thauram ga mari lenana mahirui lubasigi president na haikibada leba asigi oina mahigi kanglon asi afaba mong de pukhatna ba haiduna kumja lising amaga chamapan humphuni pandagi hauduna semlakiba National Policy on Education NPE asi makha chatharakpana ngasina National Education Policy 2020 haina semtoklaba education policy asi Lebak sin bathungna ningthina thabakta onthok khunai asi malim gi chawkhat lamzelda saruk yabangam bakhak natana hiram khudingda thengnaba ngamgani adu hairiba education policy amadi curriculum framework ase Manipur yorakpada mahirei singda kanaba piba ngamdana leidi haina Rosen na thamlakli foundation day thoramadu da MSF ki chief advisor Laishram Lukhoi hanagi president K Harris Gaurachandra hanagi VP RN Koireng Hanagi President MD Atabuddin Yauna Mahiroi Kayana Sarukyake Ngasigi Thauramga Mari Lenana Rims ka khutsam naraga blood donation camp amasu pangthoki NSF National Curriculum Framework asi Mahiroi gidi yamna tangai phadaba yanglen saru amakhangni masi akoi farmer da hairagana fertilizer magumbane masi NSF se Manipur da su akoi matik magul leiba khunai siga chunaba mawongda sembiba mathok tai masina Manipur sigi awon mada Education ni mangan phangmada achoba thodang ama logani habasima thamjage aduga ngasi NEP lakre 2020 masi akoi ngasi NSF 2005 ngasi January masi athuba matamda NEP siga chanaba lebak lehauk siga chanaba khunai siga chanaba akoi gi curriculum and akoi framework ama amadi syllabus ama lesson ama akoi phanganduna akoi mahiroi singda phanganba ma changi